Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg na. Twb ntev no lawm, kuv tsis tau los thaij tej hoo cav hoo nkas loj loj ntawm no rau nej tau saib. Hnub no kuv yuav rov qab los thaij rau nej saib me ntsis me ntsis na, tsoom phooj ywg na. Nrov nti nti ntwg ntwg no tsheej hnub tsheej hmo ces pob ntseg lag tag. Khwv mus no los twb tsis tau noj thiab na, poj niam tseem yuav mus deev hluas thiab na, mob siab tas zog na ib tsoom phooj ywg na. Yog yus tsis paub mus nrhiav nyiaj ces poj niam yuav mus deev hluas no thiab mas mob siab tas zog thiaj li khwv tas npaum no los twb tsis tau noj qees na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ces lub hauv paus cav loj loj uas thaj liv xis mas nyob rau teb chaws Nplog no na. Lub hauv no yog lub hauv paus hluav taws na, kuv yuav coj nej los pab saib kom ze ze na. Seb lub qhov no ces cig nplaim liab ploog li qhov nej pom no ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv coj nej los pab saib ib qho dhau ib qho na. Npaum li xav xis mas loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Nplog no ces lub no xwb no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no ces ua hauj lwm tsaus ntuj, tab sis mas tsis muaj dab tsi kuaj xoj ces yuav khiav pais zaum tom no, zaum kauv xov tooj.